minchia che salva da anaio che voglia di risparmiare amorino tu aspettami qui che vado a cercare il parcheggino per la macchinina si mi siedo qui buona buona passerattina va bene arrivo subito pronto gigi sono io gina pecorina capo del cazzo si sono solo adesso tutto ok per domani alle 10 da te già lavati un bacino dove vuoi amore madonna quale amorino questo è un poligono per le minchie altro che amorino pronto andre ma sei matto a chiamarmi se ero con lui chi ha proprio zoccola sì sì sono quello scemo dai mi faccio sentire io ciao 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 eccomi amorino ti sono mancato sì senza di te mi sento perduta con un calciatore senza palla venga allora provo col golf che sei pieno di mazze zio cos'è che devi tatuare non so qualcosa che rappresenta il nostro amore questo è facile allora fatti un cervo al calare del sole perché scusa perché tu sei un cornuto e lei ha visto più cazzi che tramonti che personaggio eh eh